Correct people dem, wonderment shall never end. Sharon of yesterday don reach to Mali. Ha! Na wa o! Na the question wey everybody just dey ask themselves. Say Sharon wey dem born am for 15th of March 2004, wey be 18 years, don reach to marry. Well, it's well o, my correct correct people dem. Well, 18 years be say she don be adult now, abi? Yes so. My correct correct people dem, for some of una wey una no know Sharon, abi na Sharon oyibo go say make dem dey call am Sharon Ifedi. Dem born am for 15 of March 2004. She be 18 years at the time. Sharon wey dem born am for Delta State, although her state of origin na Anambra State. Her primary education na for Asaba, and she dey currently for secondary school education level, wey she dey school for Asaba there, Delta State. She live for Asaba, just like I tell una before, with her parents. Na she don reach today for husband house. I hope this a prank, just like everybody's thinking. Well, make una watch the video first. Oh. And she said yes. Congratulations. Sorry, you put am. Thank you. So let's go. Oh. And she said yes. Congratulations. Sorry, you put am. Thank you. So let's go. To Sharon, e funny, she's happy, dem don put am ring for finger. But to her fans, no, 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 it's not funny. It's not funny. With all this news wey we dey hear about marriages, no, you are too young to go into marriages. Nobody believe. Dem say, oh, tell us it's a prank. No, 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 nobody wan believe o, my correct correct people dem. So, and she ma sef no even kuku talk say na movie. So the first person here say, Lord, I thank you for everything. Hashtag star girl. The second person say, you still young for that. Then she come say, I wonder. Na it the third person say, this post is going viral o. Rumor don dey o that Ifedi Sharon has been engaged. People don't really know difference between movie and reality. Then she come say, continue to dash me age, okay? She no even answer the person according to wetin dem talk. Then another person come say, are you up to 18 years? I hope it's a movie, and even if the scene sha o. Then she come say no, that means say no, no be movie. So the second person say congratulations. She come say thanks. The third say, you and Eze Yul Edochie dey attend same meeting. Another person come say, you no go put caption say na movie you dey shoot. Abi marriage don dey hungry you too? Anyway, net dey there sha. Then the last person come say congrats, come clap. Some other people dey shout say na film abi na real. It's like my eyes dey pain me. The second say, wow, congrats, God bless your home. The third say, I hope this is a movie. The fourth say, congratulations, but it's a movie. Then the fifth say, it better be a prank o. Then the last say, I no wan hear say. Second to the last say, better be a prank. She no wan hear say her babe don go marry. She's too young for that. Yes, so once you be public figure like this, your life, your decisions, your fans no go gree you make you make them alone again. Dem go dey direct you make you dey take actions according to how dem feel say you suppose live your life. Well, me, I appreciate their concern, because person wey no love you no go fit tell you the truth. E go just see you dey fall, dey take bad bad decision, dey go say, me go fall na, make the thing go choke am there. But people wey love you, dem no go gree o. Dem go say, no, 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 e no suppose be like this, e no suppose be like that. Alright, so my correct correct people dem. So una know now say she don grow her fan base about 500 and something thousand, and she dey keep them very very engaged. So my correct correct people dem, I don gather some of the video clip. I say make una see this our star girl, how she dey keep her fans updated. Good morning, my fans. How are you doing? Are you doing okay? Okay, okay. Kirikiri ka na-abụ ukwu ose. Ebunye gị ya, ị ga like anyị o. Ị ga like anyị. Mana ị makwa ka anyị si kwado. You cannot stop a moving train. Onye gị o, ị ga like anyị o. Ị ga like anyị o. Ị ga like anyị, mechọọ ya, mechọọ ya. Taa. Every fellow elders not to be going to your house to talk about any coronation because it will not work. It will not work. Whoever you want to crown king must come through me. Yes, and I must check if he is sound to sit on the throne. If he isn't, no one is sitting there. Your Majesty, please, permit me to serve you his blood. No, Ikenna. I don't want your blood. I know you're old and you have only but 1 year to live. So, I just need you to give him a royal flogging. Take it again, take it again. Cry. Forgive. Learn. Move on. Let your tears water the seeds of your future. If you are mad at me because I can't provide for you what you cannot provide for yourself, then you're not serious. A real relationship is supposed to be, I water you, you water me. We grow together. Not I water you, I water you, and I still dey water you. Take your time, okay? Hello. Hi. The star girl. This is the second time we're being on set, abi. First one, you disappeared. Still doing it. They say shooting. I used to think that there is no perfect human, but mothers proved me wrong. Who is a mother? A mother is a strong-willed woman who is perfect in all professionalities. They play the role of lawyers, doctors, teachers, caregivers, and even mothers. They do this effortlessly for the sake of their family. A mother is someone who has set aside her dreams and aspirations, holding her children by the hand, leading them to the future, while hers wither away. A mother is a fighter and stands firm on the battlefield, defending the cause of her children. A mother is someone I'll forever thank the heavens for, blessing humanity with such wonderful being. Happy Mother's Day to you all mothers. You're loved. Today is your day. All right, so now thank you for watching. Una stay beautiful. Una bye.